Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Равдыстой хорз хъӕппӕрис. Сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты зӕрдӕтӕ ног азмӕ барухс кӕныны нысанӕн фыццаг астӕуккаг скъолайы уагъд цӕуы акци. Ам цӕттӕ кӕнынц хӕрзаудӕн ӕххуыс. Хӕстонтӕн хӕлцадон продукттӕй дарддӕр арвитдзысты хъарм дзаумӕттӕ дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы фӕмардуӕвджыты хъӕбатырдзинад сӕнусон кӕныны нысанӕн ма скъолайы баконд ӕрцӕудзӕн музей дӕр. Ног 2005 аз ӕрбалӕудмӕ фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд егъау акци, цӕмӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытӕн ӕрӕмбырд кӕной гуманитарон ӕххуыс. Скъоладзауты, ныййарджыты ӕмӕ ахуыргӕнджыты баиу кодта хӕлардзинад ӕмӕ ӕмзӕрдӕдзинады хъӕппӕрис. Мӕн фӕнды нӕма алкӕмӕн дӕр раарфӕ кӕнун ног аз нӕ къӕсӕрыл ӕрбалӕууыди ӕмӕ Ирыстоны къина ӕмткӕй гостуне сӕмӕй хӕст ма уа, адӕм сӕрой амондджынӕй нӕнизӕй, ма тыхсой модӕр сывӕллӕттӕ, модӕр стыртӕ. Ӕмӕ абон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕйдӕр тынг ӕндавы СВО-йы хабар. Ӕмӕ хъуыддаг уый мидӕг имӕ махӕн не скъолайы ахуыргӕнинӕгты хсӕн дӕр ис тынг бирӕ сывӕллӕттӕ, кӕдонӕн сӕ фыдтӕ, се фсымӕртӕ сты хӕсты быдыры. Ӕрӕмбырдгонд продуктты номхыгъд у уӕрӕх, традицион адджын хӕринӕгтӕй суанг быдырон уавӕрты дзаумӕтты ӕййонг. Цай, конфеттӕ, дыргътӕ ӕмӕ компоттӕй уӕлдай ма скъоладзаутӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ ӕрӕмбырд кодтой консервгонд халсӕрттӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хӕлцадон продукттӕ, мыд, витаминтӕ ӕмӕ тыхдӕттӕг хӕринӕгтӕ. Уӕлдай ӕргом здӕхт ӕрцыд хъарм дзаумӕттӕм карз зымӕгон уавӕрты. Ахуыргӕнджытимӕ азырдтам, ныффыстам нӕ ныййарджыты группӕтӕм, цӕмӕй кӕмӕн цы йӕ бон у, ӕви ӕрбарвитӕд. Ӕмӕ дыккаг бон сывӕллӕттӕ райдыдтой хӕссын вареньетӕй райдаугӕйӕ, банкъаты консервтӕ, сӕгъджынтӕ, хъарм носкъитӕ. Кӕмӕн цы йӕ бон уыди, конфет, печеньетӕ, иу кълас, например, чурчхелатӕ балхӕдтой 50 штук. Фыццаг хатт нӕ уасы акци, дыууӕ хатт мах дӕр райстам хайад. Ӕрвитӕггӕгты мидӕг иуыл зӕрдӕмӕхъаргӕдӕр сты сывӕллӕтты фыстӕджытӕ, ӕнӕниздзинады хӕдзармӕ тагъддӕр здӕхыны фӕндиӕгтӕ, бузныджы ныхӕстӕ сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Ацы фыстӕджытӕ сты иуыл зӕрдӕбын лӕвар ӕмӕ хӕстонтӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзысты, рох сӕ кӕй не сты, хъалмӕ сӕм кӕй кӕсынц ӕмӕ сӕ кӕй уарзынц, уый. Сывӕллӕттӕ сӕ зӕрдӕйы сыйаудон раргом кӕнын, чымӕ цӕттӕгӕн куы бафӕрсынц, уӕд сын вӕййы ну, ӕхсызгон. Ӕмӕ худгӕ дӕр дам тынг бирӕ фӕкӕнынц. Ӕмӕ уымӕй хуыздӕр сӕй уыдон дӕр уым сты, мысынц сӕ сывӕллӕтты, мысынц сӕ бинонты, уӕлдайдӕр Иры ног азы размӕ. Скъолайы директор Гобозты Русудан зӕгъы, зӕгъгӕ, ацы ххуыс хуымӕтӕг дзаумӕтты ӕмбырдгонд кӕй нӕу, фӕлӕ райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнджыты ӕнувыддзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй кад ӕмӕ бузныджы нысанӕн, зӕгъгӕ мӕ тынг фӕнды гуманитарон ӕххуыс ног азмӕ бынатмӕ куы ныххӕццӕ уаид, уый, цӕмӕй нӕ хъӕбатыр фӕсивӕдӕн сӕ бон уа афӕдзы иуыл хъӕлдзӕгдӕр бӕрӕгбон хъарм ӕмӕ райгуырӕн къуымы джындзинадимӕ банысан кӕнын. Чи зоны, Ай тынг цъус у, фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг нӕй, бирӕ у ӕви цъус. Хъуыддаг у элементарон ӕгъдауӕй, мӕ цӕмох хъуыды кӕнӕм, мӕ цылмох тыхсӕм, мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ног азы размӕ уыджени ӕви ног азы бонтӕ уыджени, кӕд бахӕццӕ уыджысты, сӕ зӕрдӕ сын цъус Бахъӕлдзӕг кӕнӕм. Ахуырадон уагдоны сӕргълӕууӕг ныфс ӕвӕры, сӕрмагонд хӕстон операци тагъд кӕй фӕуыдзӕн ӕмӕ алчидӕр ногӕй кӕй сымбӕлдзӕн йӕ бинонтимӕ. Уый ма алкӕмӕн дӕр раарфӕ кодта ӕрцӕугӕ ног азы цытӕн, загъта сын сӕрибардзинад ӕмӕ цӕмӕй алкӕмӕн дӕр фадат уа йӕ бинонтимӕ хъӕлдзӕг рӕстӕг арвитын ӕмӕ цардӕй ӕхцондзинад райсынӕн. Цъӕх калмы азу мӕ калм у тынг афтӕ журынч, уӕзбынмӕ, уырыссӕгтӕ афтӕ зӕгъынч, мудрая, да? Присмыкающаяся куырыхон ӕмӕ ацы политиктӕ ахӕм куырыхон сырӕзыной алкуыдӕр ӕмӕ ацы хӕстӕн хъуамӕ рывӕрой мӕ равдисой йӕ кӕрон нӕ минӕвӕрттӕ чидӕриддӕр абон хӕсты сты. Хуыцау сӕ бахъахъхъӕнӕд ӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм дзӕбӕхӕй сырыздӕхой. Гуманитарон ӕххуысимӕ ма скъола цӕттӕ кӕны сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕджы чи фӕмард, уыцы хъӕбатыртӕн музей бакӕнынмӕ. Стыр банерыл ис ӕдзард хъайтарты къамтӕ, фӕнд ма кӕнынц сӕ дзаумӕттӕй сын истытӕ ӕрӕмбырд кӕнын. Ацы экспозици канд сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыдоны мысынӕн нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ма рӕзгӕ фӕлтӕрӕн патриотизм ӕмӕ хъӕбатырдзинады цӕвиттон дӕр. Фыдыбӕсты хъахъхъӕнӕджы бонмӕ фӕнд кӕнынц музейы къуым байгом кӕнын. Фидӕны ацы къуым суыдзӕн йӕ цард йӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд чи радта, уыцы хъӕбатырты мысӕн ӕмӕ кады бынат. Кокойты Анжела, Гуыздзӕттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Райзӕрдийӕ арвыстой сӕ рӕстӕг. Традицимӕ гӕсгӕ та ацы аз дӕр байгом Уӕрӕсейы минӕварады ногазон бӕлас. Ам бӕрӕгбоны сӕйраг хъайтартӕ аргъӕутты персонажтимӕ иумӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн балӕвар кодтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Ӕвзонг сценӕмӕкӕсджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ шоу рауад тынг цымыдисон ӕмӕ баззадысты райгондӕй. Уыдон сӕхӕдӕг дӕр активон хайад истой хиирхӕфсӕн хъӕзтыты. Цалдӕр азы дӕргъы Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад Хуссар Ирыстоны уадзы традицион Ног азы бӕрӕгбон. Уӕрӕсейаг ӕмзӕххонты сывӕллӕттӕн зындгонд куыд минӕварады Ног азы бӕлас. Ацы аз Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры цы бӕрӕгбонон программӕ уыд, уым архайдтой 400 сывӕллонӕй фылдӕр. Сегодня посольство Российской Федерации в Южной Осетии проводит ставшую традиционной посольскую елку для детей-соотечественников, на которую приглашено порядка 450 наших прекрасных юных зрителей. Сегодня для них будет устроено праздничное новогоднее представление и показана сказка по мотивам произведения Александра Сергеевича Пушкина «Сказка о рыбаке и рыбке». Сывӕллӕттӕ аныгъуылдысты ногазон атмосферӕйы, зӕрдиагӕй кастысты Митын Дада ӕмӕ Митын чызгмӕ. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты ирд уӕлӕдарӕсы цинӕйдзаг ӕмӕ диссӕгтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕ. Сӕ ныфсытӕ ӕххӕстӕй раст уыдысты. Райдианӕй фӕстӕмӕ зӕрдиагӕй бакастысты бӕрӕгбоны номыл ӕмдзӕвгӕтӕ. Здравствуйте, дети! С наступающим Новым годом вас! Мне тут Снеговик сказал, что вы все свои обещания выполнили, которые мне давали в прошлом году. Это правда? Правда, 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 правда. Это правда, Снегурочка? Правда, правда. А это мы сейчас проверим. Поднимите руки, кто слушался родителей. Ай, какие молодцы! Так, кто расскажет стишок про Новый год? Так, как тебя зовут? Элиза! Расскажешь стишок про Новый год? Да! Ну, рассказывай, только громко, чтобы я услышал. Здравствуй, здравствуй, лодка! Как красиво ты огни сейчас, сколько видите счастливо, праздник гости позвала. Митын Дада ӕмӕ Митын чызгӕн дӕр сӕ цӕст бауарзта ӕппӕт сывӕллӕттӕн ӕмӕ хистӕртӕн ӕрбалӕугӕ ног азы амонд. Чысыл сценӕмӕкӕсджытӕн сӕ бон уыд аргъау О рыбаке и рыбке-мӕ дӕр бакӕсын. Уыдонӕй ныридӕгӕн бирӕтӕ сты зонгӕ Александр Сергейы фырт Пушкины сфӕлдыстадимӕ, уӕлдайдӕр та йӕ аргъӕуттимӕ. Ветхой землянки ровно 30 лет. И 3 года. Старик ловил неводом рыбу. Старуха пряла свою пряжу. Ровно 30 лет и 3 года. Жили-были дед и баба, ели хлебушек с водой. 30 лет прожили. И 3 года. Александр Пушкины аргъау О рыбаке и рыбке-мӕ кӕсгӕ зал байдзаг сывӕллӕтты ӕнкъарӕнтӕй. Чего тебе надобно, старче? Смилуйся, государыня рыбка. Разбранила меня моя старуха. Не дает старику мне покоя. Надо ей новое корыто. Наше-то совсем раскололось. Не печалься, ступай себе с Богом. Будет вам новое корыто. Ногазон равдысты фӕуды фӕстӕ ӕппӕт хайадисджытӕ дӕр райстой адджын лӕвӕрттӕ, кӕцытӕ бафтыдтой уӕлдай циндзинад ацы кӕлӕнгӕнӕг бӕрӕгбонон атмосферӕмӕ. Кокойты Анжела, Гуыззӕттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Аст финалисты сӕхи цӕттӕ кӕнынц бындуронӕй. Алчидӕр сӕ тырны уӕлахиздзау суӕвынмӕ. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны телепроект «Дзырд». Банысан кӕнын хъӕуы, ацы проект арӕзт кӕй ӕрцыд рӕзгӕ фӕлтӕры курдиат раргом кӕнын ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг райтынг кӕныны нысанӕн. Ацы бонты телекӕсджытӕ ӕвдисӕн уыдзысты цалдӕр мӕйы дӕргъы фӕсивӕды архайдӕн. Доныртыккӕгӕм ноябры Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн телепроект «Дзырды финал». Кӕронбӕттӕн мадзал уагъд цӕудзӕн паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕмӕ комкоммӕ эфиры ӕвдыст цӕудзӕн уӕрӕхӕй. Финалисттӕ аст адӕймагӕй бакӕсдзысты ӕмдзӕвгӕтӕ, алчидӕр сӕ тырны фыццаг суӕвынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ сӕхи хуыздӕр цӕттӕ кӕнынц финалмӕ. Стыр сценӕмӕ рахизынмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны телепроекты амонӕг Дзуццаты Тимур дӕр. Уый канд проекты амонӕг нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ма сыххӕст кӕндзӕн Мамиты Григорийы ног зарӕг. Музыкӕтӕ йӕм ныффыста Тадтаты Мадинӕ. Мӕхӕг дӕр бакусджынӕн улмӕ тынг родаттун ӕмӕ ду ныртӕккӕгӕм декабры театр сценӕйы равдисджынӕн. Мамиты Гри ӕмӕ Тадтаты Мадинӕимӕ кусӕм. Фыццаг хатт зарын ахӕм темӕйыл зарӕг. Вокалы ахуыргӕнӕг радзырдта зарӕгӕн музыкӕ фыст куыд цыд, уый фӕдыл. Ахӕм ныхӕстӕджы исымӕ прямо зӕрдӕмӕ исгӕ ныхӕстӕ сты ӕмӕ тынг бацымыдис кодта, цӕмӕй куыд тагъддӕр уӕфтӕджы зарӕг саразын, уый тыххӕй мӕ сӕгӕй дӕр тынг рӕсугъд ныхӕстӕ сты. Уый ныфс ис, ацы зарӕг ӕнӕмӕнгӕй дӕр сценӕмӕ кӕсджыты зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн, уымӕй. Боны бон уже босӕттӕй. Босӕттӕй мӕ гыццыл хъаджын бакусын, сӕмӕй уже куыд ӕмбӕлофта зара. Телепроект «Зӕрдӕ 15 хайадисӕгӕй финалмӕ ахызт аст курдиатджын скъоладзауы: Кокойты Кристина, Цоциты Арсен, Уалыты Алина, Кокойты Ибрагим, Кӕркуасты Георги, Дудайты Артур, Остъаты Олеся ӕмӕ Джиоты Артем. Проекты къухдариуӕггӕнджытӕ сты Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григори. Ахуыргӕнджытӕй сӕ иу журналист ӕмӕ поэтессӕ Джиоты Оксана. Уыдон се ппӕт дӕр цъус тых нӕ бахардз кодтой, цӕмӕй конкурс уагъд ӕрцыдаид бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Проектӕн финансон ӕххуыс кӕны президент Гаглойты Алан. Конкурс зӕрдӕ нысан у курдиатджын фӕсивӕд рабӕрӕг кӕнын, афтӕ ма ирон ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ парахат кӕнын. Кокойты Анжела, Владислав Пащенко, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Концерт уыд цымыдисон, фӕлӕ сценӕмӕкӕсджытӕ нӕ урӕдтой сӕ цӕссыг. Нӕ республикӕйы адӕмон артист Быценты Иналы рухс ном ссарыны нысанӕн паддзахадон ансамбль «Симд» бацӕттӕ кодта стыр концертон программӕ. Иналы фӕзынд сценӕйыл аивадуарзджытӕн кӕддӕриддӕр уыд бӕрӕгбоны хуызӕн, ӕмӕ кӕд уый сценӕмӕ нал рахиздзӕн, уӕддӕр йӕ рухс ном цӕргӕ баззайдзӕн йӕ къалигӕтӕ ӕмӕ йӕ чи зыдта, уыдон зӕрдӕты. Цхинвалы уагъд ӕрцыд Галаты Барисы номыл паддзахадон кафты ӕмӕ зарды ансамбль «Симды» концерт. Программӕ уыд сӕ хӕлар ӕмӕ ӕмкусӕг дзӕнӕттаг Быценты Иналы номарынӕн. Мадзалмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан, хицауад ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ. Изӕр райдыдта цыбыр кинонывӕй, уым «Симды» артисттӕ сӕ мысинӕгтӕ дзырдтой Иналы тыххӕй. Куыд диссаджы курдиатджын ӕмӕ зӕрдӕхӕлар лӕппу уыдис, уыдӕттӕ. Уый фӕстӕ байгом концертон программӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕ сӕ цӕссыгтӕ нӕ урӕдтой, уӕлдайдӕр та сценӕйы ногӕй куы райхъуыст Иналы ном, уӕд. Сценӕйыл уыд ахӕм номыр, цыран хайад иста Инал дӕр. Нӕлгоймӕгты хоры дирижер Сапиды Залина куыд банысан кодта, афтӕмӕй ансамблӕн ацы аз уыд мадзалджын, фӕлӕ сыл уӕззау хабар кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй дзы йӕ зӕрдӕ никӕмӕн нал куымдта нӕдӕр кафын, нӕдӕр зарын. Нӕ ансамблыл ӕрцыди ӕвирхъау хабар. Ахуыссыди ирддӕр стъалы нӕ Ирыстоны. Йӕ ном у нӕхи ирон лӕппу Биче. Ацы горӕты райгуырди, ӕсхъомыл и йӕ уарзон горӕт Цхинвалы. Курдиатджын бинонты хсӕн. Йӕ фыд Быценты Геннади, йӕ мад Тедеты Валентинӕ ӕнувыдӕй фӕкуыстой бирӕ азты ансамблы, уыдысты сӕйраг солисттӕ. Бауарзын нын кодтой ирон аивад, ирон кафт. Нӕ хицауад ын аргъ кодта. Сси Хуссар Ирыстоны адӕмон артист ӕмӕ Республикӕ Абхазы сгуыхт артист. Суанг ма йын Цӕцӕны республикӕ дӕр лӕвӕрдтой. Фӕлӕ, куыд загъта, уый зонут, ӕрыгон лӕппутӕй, дам, ма йӕ искӕмӕн радтой. Мӕнӕн, дам, фаг сты. Афтӕ уыди уӕздан ӕмӕ уарзон ирон лӕппу Бичер. Концерты кӕрон бакастысты Иналы мады фыстӕг. Уым рыстзӕрдӕ ныййарӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ хъӕбулӕн ын ахӕм стыр кад кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Самовар раттут ӕмӕ Иналӕн йӕ мады къухфыст бакӕсон, уӕ хорзӕхӕй. Мӕ зынаргъ ирон адӕм, мӕ уарзон паддзахадон симды коллектив. Ӕз ӕдзард Быценты Иналы зӕрдыскъуыд мад, зӕгъын ын стыр бузныг. Стыр бузныг уын, зӕгъын, ме стыр дудгӕбоны мӕ фарсмӕ кӕй стут, мӕ хъӕбулӕн мын лӕггад кӕнут, йӕ ном ын арут ӕмӕ уӕм кӕй нӕ бацыдтӕн, уый тыххӕй та уын хатыр бакӕнут. Ныббарут мын ӕй. Мӕ хъӕбулы сценӕйы куы нӕ фенон, уӕд мӕ зӕрдӕ дӕр куы аскъуыйа ӕмӕ уын уый дӕр та зындзинад куы рхӕсса. 108-ӕм уӕ зӕрдӕтӕ рухс уӕд. Макӕй ныййарӕджы зӕрдӕ фӕрисӕд. Мӕ лӕппуйы ацыдӕй та бирӕ фӕцӕрут. Мадзалы кӕрон адӕм бирӕ рӕстӕг ӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ. Концерты цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдон иууылдӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзысты Быценты Иналы бинонтӕн. Джиоты Оксана, Владислав Пащенко, Туаты Давид, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ног азыл ӕмбӕлынц хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ. Бӕрӕгбонон концертон программӕ бацӕттӕ кодта Ленингоры музыкалон скъола. Ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры архайдӕн сценӕмӕкӕсджыты рдыгӕй ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Банысан ӕрцыд сывӕллӕтты курдиат ӕмӕ сӕ хъомылгӕнджыты профессионализм ӕмӕ бӕрнон ахаст фӕсивӕды хъомыл кӕныны хъуыддагмӕ. Концертӕй ӕхцондзинад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Ног азы агъоммӕ Ленингоры музыкалон скъола районы цӕрджытӕн балӕвар кодта музыкӕйы ӕцӕг бӕрӕгбон. Бынӕттон культурӕйы хӕдзары цы концерт уыд, уый ӕрбахуыдта бирӕ адӕмы. Ӕрыгон музыканттӕ концертмӕ цӕттӕгӕнӕн репетицитӕ уагътой дзӕвгар рӕстӕг. Ацы нысаниуӕгджын бон сывӕллӕтты фарсмӕ канд ныййарджытӕ, сӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ хуымӕтӕджы музыкӕуарзджытӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ ма районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз ӕмӕ йӕ фыццаг хӕдивӕг Дэвид Зерезо. Ӕвзонг зарӕггӕнджыты вокалон авналӕнтӕ раргом кӕнынӕн йӕ характерон энергетикӕ ӕмӕ сфӕлдыстадӕй ахъаз фӕцис фӕлтӕрдджын вокалон ахуыргӕнӕг Индира Мегрелишвили. Къаддӕр хайбавӕрд нӕ бахастой Ленингоры музыкалон ахуыргӕнӕндоны директор Багаты Нино ӕмӕ Чертхъоты Тамилӕ. Уый ӕрӕджы ӕрбацыд гитарӕйы хайады ахуыргӕнджыты скондмӕ, афтӕ ма фортепианойы хайады ахуыргӕнӕг Баджиашвили Софья. Концерты программӕ уыд алыхуызон ӕмӕ хъӕлдзӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, программӕйы егъау бынат бацахстой ногазон зарджытӕ. Уыдон сывзӕрын кодтой бӕрӕгбонон зӕрдӕйы рафт ӕмӕ зал байдзаг кодта цины ӕмӕ хӕлардзинады ӕнкъарӕнтӕй. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕхсызгонӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм курдиӕттӕ цымыдисдзинад ӕвдисынц районы фидӕны сфӕлдыстадмӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн загъта ног ӕнтыстытӕ, ахуыргӕнджытӕн та бузныджы ныхӕстӕ сӕ куысты тыххӕй. Ленингоры районы администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Жанна Епифанова дӕр стыр аргъ скодта ахуыргӕнджыты профессионализмӕн, банысан сын кодта сӕ бӕрнон ахаст сывӕллӕтты зарынмӕ ӕмӕ музыкалон инструменттыл ахуыр кӕнынмӕ, зӕгъгӕ, ахӕм концерттӕ хорз традици суыдзысты ӕмӕ цинхӕссӕг уыдзысты районы цӕрджытӕн. Кокойты Анжела, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.